Voilà. Militants et sympathisants de l'UFDG, nokkeeli kala ka wontirɗon, mi salmini on. Ñande 26 mois de juillet 2022. Hitaande 2022ɓere. Haray miɗo weltano on. Mi weltano battane ko accitoton golleeji mooɗon. Heɓon sa'a jentoɗon men. Et puis voilà, jentoɗon kadi ko min nodditanta fii yo direction parti on tambite. Fii nodditoyande contrôle 100% kadi yo tambite. Fii cotisation ji ɗi maanaam yo teddine. Miɗo weltano on. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Kala kafuɓe. Kafiranɓe hara wonaa yiingo. Kafiranɓe fii tun wata innde maɓɓe ɗoo wowle, kafiranɓe sabi Allah. E tawde yidde Cellou Dalein Diallo yo ardo Lagine. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala on. Min Ahmad Baylo, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah yoɓe ko ɓuri e moƴƴude aduna e laakara. Allahumma amin. Hannde non en raɓɓiɗinay communication ji ɗin pot, parce que ko raɓɓiɗi pot mun e yewde, mi ñomitay tun seeɗa. Haray wonno bimbi, ko mi anndintini jamaa Lagine on e Africain ɓe ɓen, nokkeeli kala nanayɗo Pulaar. Ko mi holluno battane communication kanko Yaay Boni. On jentoto lan, faamiro lan hakkil no mi woowiri on wi'irde non. E nder, en fuɗɗoray ka communication kanko Yaay Boni. E nder communication ji makko ɗin, no anndi kala ko a muynaani, no mettinande. Mi fillito, kala ko a muynanaani, si a faala a janngay haa wilola, wallahi a nanta haala kan fow. C'est très clair, net. Alors, kanko, médiateur imminaaɗo on, ka sengo CNRD e société civile, maanaam ɗo Lagine. Haray ɗon anndi CEDEAO ko kanko Yaay Boni, ancien président béninois, woni ko immina fii yo ajo aro heƴa hakkundeeji men, o humpito ko honno ngoni, honno, ko honno haɗi en faltondirde. Haray o holli e nder yewtereeji makko ɗin, haa o ɗenɗodaani e force vive on. Kono non, o ɗenɗodii e kañum diplomatique ɓe buy, e kañum gouvernement transition o, hawri face à face e kanko lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ka CNRD. Ko ɗum woni ko o holli fii ɓeydugol on yeññinangol communication makko. O holli, o tintodii e lieutenant colonel Doumbouya, kono non, yer haa ka ɓe tintodi ɗon, haa ko ɓe yewtidi e ko o yewtidi e CNRD. Haray CNRD wo haɓɓitaaki tun waɗay, jenta très bien, haɓɓitaaki tun ɓe waɗay duuɓi 3 e lebbi 6 laamu Lagine ngun. Wo ko ɓe haɓɓiti ko programme, eɓɓereeji, e ɓannduyeeji ɗi ɓe fondi waɗde ɗin, fii yo ɗin ɗon wonu, fii yo ɗin ɗon tabutu, fii yo ɗin ɗon waɗu, wo yo communauté internationale on faabo ɓe non e ngon senngo ɗon. Kamɓe non anndi ɗum ɗon no signifie, haray ko kamɓe anndi, maanaam communauté internationale CEDEAO en, ko kamɓe anndi. E nder, ko e nder duuɓi 2, maa hitaande e feccere, si ɗum no waawi réguleede, CNRD haray no waawi régulde, haray ɗum ɗon kamɓe anndi. Kono ko woni tun ɓe haɓɓitaaki awa maanaam duuɓi 3 ɗin haray ko obligatoire quand même ɓe waɗa ɗum. Ko ɗum dey ala dernier information e nder taskagol, janngugol kadi faama, parce que goɗɗum si mi faaman mi lanndoto. Je dis bien, si mi faaman mi lanndoto. Min ko non mi wayi. Naa mi mawnintiniiɗo few. Donc, hara e nder communication ji makko ɗin, kanko Yaay Boni, ko ɗum ɗo woni ko holli. O holli CNRD dolnoraandi, tappaandi ka taabal ngal, ko maa ɗum ɗo waɗa, ko maa tun ɗum waɗa. Wo ko ɓe holli tun, ko ɓe eɓɓi waɗde kon, ko maa ɗum ɗon waɗa. Eɗon anndi non ko honɗum piiji buy eɓɓa ton, vous comprenez? Ko ɗum woni ko ɓe eɓɓi. Déjà, en anndino ɗum ɗon. Hiɓe eɓɓi ñaawugol ɗi bandiiji wondunooɗi e piliide, wonnoo ɓe nun e ɗigginde unugol nun leydi Lagine ndin. Déjà ɗum ɗon fuɗɗike, CRIEF on. Hiɓe eɓɓi, avant nde ɓe faltondira e force vive on, haray, ah, excusez-moi, j'ai un peu d'appel. Voilà, yaafee mi coupé mo. Donc, haray eɓɓereeji ɗi ɓe eɓɓi ɗin, woy ɓe holli yo communauté internationale faabo ɓe ngol senngo ɗon. Wo kono ɓe waɗa, awa, maanaam ɓe jaɓi, ɓe nani, ɓe faami Haray ɓe wonanta tappugol taabal ngal tun, ko maa tun ɓe waɗa duuɓi 3 e lebbi 6 ka laamu. Duuɓi 3 e lebbi 3 ka laamu. Ɓe holli haray ka tigi tigi on, ko yo won tun eɓɓereeji ɗi ɓe ɓinin haray ɓe faabita e muɗum. Hiɗon woodi non eɓɓereeji piiji buy. Kono non, en artay fii ɓanginangol peuple de Guinée on ka senngo partiji politique, wi'ugol ɓuytay partiji ɗin, ɗum ɗon c'est inacceptable. Haray naa ko wonata, naa ko tabitata, naa ko communauté internationale ɗon jaɓanta CNRD. Ɗum yo won teddungal e mooɗon. Wallinee fondooji mooɗon ɗin. Vous comprenez? Haray ko ɗum ɗo woni ko o yewti, o yewti non piiji buy, kono ko haa ɗon mi wata on feññinande ko ɓuri e laaɓude e yewtereeji médiateur on. Haray non woodi buy e ɗaɓɓayɓe laamu ɓen ka meɗen ton ɗe ko force vive on ko seytini fii honɗum haɗi ɓe yiida, ɓe yewtidana. Mais e nder ɗenɗodugol e responsable ɓe partiji ɗin ka meɗen ton, min ɓe mi ɗenɗodi nowru e nowru, ma hunduko e hunduko. Ko hatta min na yitere yitere, parce que minen woɗɗondiri kilomètre ji buy no hakkundeji amen, guluuje guluuje. Kono ɓe holli ɗum il y a aucun important. Parce que déjà, kañum CEDEAO hino anndi ko honno force vive on lanndi. C'est tout, point barre. Haray faamiron non, mouvement du FDG Koundara International.